Хайрлы кез, хөрмәтле достар, шулай дип Өфе вакыты үлешен башлап та китте. 295-92-72 тура эфир телефоны, Өфе каланың коды 347, WhatsApp андары 237-37-40-24-24. Ярдам итү изге гамәл дип бушка әйтмәгәннәр. Шуга достар, әйдәгез без бүген ярдам турында, гомумән әйткәндә эшмәкәрлек турында һүз йөртәйек. Һәм бүген бездә кунакта Ватанды һаклаучылар фондының җитәкчесе, галим филолог, Ямагат эшмәкәре, Башкортстан дәүләт йыелышы корылтайының депутаты Гөлнур Колгарина бездә кунакта. Хәерле кис. Һаумыгыз, хәерле кис. Һезне күрүебезгә бик шатбыз. Ошо тура эфирда безнең без дөресен әйткәндә һезне гомумән социаль селтәрләрдә күзәтеп барганда мин аптырайм. Һәр вакытта һезгә. Һез кайдан вакыт табып шундай эшләрдә башкарагыз. Чөнки бер карагыз һез республикала, икенче карагыз һез егетләргә ярдәм итеп, я Донбасста, я Орынбур караганда госпитальдә, я бер карагаң төрле конкурс үткәрәһегез. Гөлнур Гөлнур, менә зинһар җавап бирегез әле. Һез вакытты кайдан табагыз һәм шундай хәлдә кайдан табагыз? Бундай эшләр алып барырга. Сынапта эшләгән эшләр күп, Фатих, һәм теләк булһа, ул күп кенә эшләрде максат итеп куйһаң, эшләп була. Һәм бында бит инде ул безнең шул Ямагат оешмаһы җитәкчесе буларак та Башкорт хатын-кызлары җәмгыяте, Россия Халыклар Ассамблеяһының Башкортстан бүлекчәсе җитәкчесе буларак та эшләгән эшләребез күп. Ул инде әлбиттә командага бәйле һәм бердәм, көчле команда булганда гына күп эшләрдә аткарып сыгырга була. Һәм бына һуңгы елда, әйткәндәй, 1 ел була, безнең президентыбыз указы буенча махсус хәрби операцияларга катнашучыларга ярдәм буенча дәүләт фонды асылды, Ватанды һаклаучылар һәм уның филиалын Башкортстанда асып, эшмәкәрлеген яелдерүгә менә безнең 1 ел үтте. Һәм ошо ел аралыгында эшләгән эшләр бик хисап һәм әйткәндәй, яңа оешма, яңа шарттарда махсус хәрби операция шарттарында булдырылган оешма һәм уның әлбиттә максаттары төрле. Һәм максаттарын да үзебез куеп, үзебез билдәләп, төрле хәлләрдән сыгу юлдарын, шул психологик, медицина яктан безнең яугирләребезне реабилитация үткәрү өчен, хукукый ярдәм күрсәтү өчен бу эшләрдә үзебез уйлап сыгарып, уларга төрлесе ярдәм итәргә һәм терәк булырга тырышабыз. Шуңа күрә менә мин һич шиксез әйтә алам, 1 ел аралыгында гына без бу команда белән дә яңа Ватанды һаклаучылар командаһы белән берлектә күп кенә эшләр башкарга, шул Россия Халыклар Ассамблеяһы тарафынан башкарылган ул да яңа командалардан бере, 2 ел була уның эшмәкәрлегенә. Уның тарафынан да күп кенә эшләр Башкорт хатын-кызлары җәмгыяте рәисе булып 17 елдан алып торгас, улар менән инде ул bütün эшмәкәрлек күптән билдәләнгән һәм шуңа күрә ундагы көчле команда һәр бер эште yerine yetkirib үзләре үз алды эшли алалар. Һез бит инде тагыла менә кызганычка каршы безнең шундай хәл булгас бит инде һез егетләрне һуңгы юлга озаткан сактала һәр вакытта үзегез барып һаубулашаһыгыз. Әлбиттә, кыен уларның ата-әсәләренә, кыен тугандарына шул вакытта үз ярдәменнән тыш һез башкараһыгыз материал яктан да, ниндәй дә булһа бюрократик юлларны үтеп китер өчен ярдәм кулы һузаһыгыз бит инде. Ошо сакта кыенлыктар барлыкка киләме, юкмы? Әлбиттә, Құраллы низактарда һәм һугыш хәрәкәтләрендә корбандарһыз булмай, шуңа күрә кызганычка каршы каһармандарса һәлак булучы егетләр бездә юк түгел. Һәм бигрәк тә үземнең Хайлау округында шулай ук егетләрне һуңгы юлга озаткан вакытта катнашырга тырышам, вакытты yetkirергә тырышам. Әлбиттә, ул һәр вакыт килеп сыкмай, чөнки безнең бүгенге көндә әле ярахатланып, яраланып кайтучыларда шулай ук медицина ягына реабилитация үткәрү, уларга протездар юллау һәм кемдер инвалидлык статусы алган, уларга йорт шарттарын адаптация үткәрү, өйдә үзләре генә калмаһындар, яңгыдары психологик күрсәткә
тарымаһындар өсөн улар менән дә эш эшләргә тура килә һәм укыту дистанцион шулай ук былай уку йорттарына урнаштыру һәм эш менән мәшгульлектәрен булдыру кебек тә эшләр эшләргә тура килә һәм әлбиттә бына одаткан егетләремдең был ватанды һаклаучыларда әлбиттә гаиләләре менән тыгыз бәйләнештәбез. Ата-әсәләре шылтыраталар, шулай ук язып торалар һәр вакыт. Ниндәйдер проблемалары булһа ла, булай да шатлыклы вакыйгалары булһа ла, чөнки ул егетләрнең шулай ук гаиләләре лә торып калган бит инде. Тормыш булгач төрле хәлләр була һәм гомумән аралашып алгылары килгән вакытта ла һәм әйткәндәй күп кенә сараларга без җәмәгать сараларына каһармандарса һәлак булучы яугирләребезнең ата-әсәләрен, гаилә агзаларын, шулай ук тол калган катындарын ялеп итәргә тырышабыз. Улар да кеше арасында йөрүһендәр, җәмгыятьтә булгандар, социализация үтһендәр, яңгыдары калмаһын өчен төрле эшләргә ялеп итәбез. Шуңа күрә был бик мөһим сара һәм әйткәндәй менә ул саралар азна һайын үтеп тора дигәндәй, был азнала без шулай ук катын-кызның бәхет биләмәһе сиктәрендә каһармандар осыры дигән зур гына сарабызды оештырасакбыз. Һуңыннан шулай ук хәрби бейеклек исемле патриотик фестиваль оештырасакбыз безнең хәрби хәрәкәттәр ветерандарын ялеп итеп, каһармандар сәһләк булучыларның ата-әсәләрен, катындарын ялеп итеп, саралар һәр вакыт үтеп тора. Һәм был ни өчен җәмәгать оешмаларына безнең яугирләребезне, ветерандарыбызны ла ялеп итәргә кирәк. Төп максат уларны кеше арасында йөртү, шул ук психологик синдромдарының көрсүге уларны ялмап алмаһын өчен уларны социализация һәм реабилитация үткәрү. Һәм фондка килгәндә, әлбиттә, күп һораудар улар хукукый ярдәм. Дөрес әйттең, хукукый ярдәмгә кайтып калалар, чөнки юридик яһәттән вакытында тәҗрибәле белгестең кәңәшләре һәм үзеңнең документларыңды yerine yetkереп, Кайда нисек барырга? алып барып тапшыру һәм шул ук хәрби хәрәкәттәр ветерандары дигән статусында алу, ул әлбиттә җиңелдән түгел, бөтен һораулар буенча шуңа күрә безгә мөрәҗәгать итә алалар. Һәм без узган елның ел адагында шулай кызу линиябызды булдырдык, 268 0201 телефондары аша иртәнге 9-дан киске 6-га тиклем төрле һораударга җавап бирәләр безнең белгечләр. Онда психолог та утыра һәм безнең әйткәндәй филиалда ла психологтар утыралар көндә, уларга мөрәҗәгать итә алалар, шулай гаилә агзалары ла һәм шулай хукукый төрле оешмаларның юристлары ла утыра. Шул адвокаттар, нотариустар, юристлар ассоциациясынан улар да кирәк, чөнки тормыш булгач ул ниндәйдер рәсми кагылдарды култамга кую һәм үзләренә шулай рәсмиләштерү, алгы-һыдыкка киткән вакытта ниндәйдер үзләренең мөлкәтләрен тапшырып китү һәм үзләренең шулай ук әгәр дә улар эшкуарлык белән шөгыльләнгәндәр икән, был эште бизнеста алып барырга кемгәгәдер хукукты тапшыру, менә шуның кебек тә документлар күп. Бұл бит инде эш дип әйткәндәй, һеҙгә ят түгел. Чөнки мин белүемсә 2000 елларның башында ла һеҙ егетләргә нык ярдәм иткәнегез. Шул ук ул вакытта бит инде безнең урыс телендә әйткәндә чеченецлар дип әйтәбез, уларны реабилитациялау өчен, уларга һеҙ дә менә ярдәм итеп, улар алкоголизмга, наркоманияга бирелмәһен өчен күп эшләр алып барганныгыз. Хәзерге мәгълүм менән алып караганда, менә 20 ел элек үткән айырмаһы бармы, юкмы? Әлбиттә, заман башка, заң башка. Ул заманда бана ул кораллы бәрелештәр, улар икенче төрле ине. Бүгенге көндә без бөтәбез дә беләбез, онда күпселек техника һәм роботтар ярдәмендә, шулай ук техниканың көчле булуы, коралларның көчле булуы, шул аркылы ла без югалтулар кисерәбез. Хугыш синдромына килгәндә, ул хугыш синдромы дигән төшенсә 2000 елларда барлыкка килә. Ул инде чит илләрдәге кораллы низакларда, хугыш хәрәкәтләрендә, әгәр дә Россия Федерациясында ватанды һаклаучылар күп реабилитация үткәрү буенча дәүләт фонды беренче тапкыр булһа тәҗрибә, безнең Башкортстан менә үзең әйтеп үттең, 2000 елларда беренче чечен кампанияһы тамамлангас, икенчесенең кызган мәлендә без астык тәҗрибә итеп һәм уның филиалын булдырдык республикабызның төрле районнарында һәм улар эшләп килделәр безнең мәсәлән шул Кыйгы, Агыйдел, Дүртөйле, Өфөлә,
Стәрлебаш, Асҡын райондарында без аларҙы һәр береһен зоналарға бүлдек. Стәрлетамаҡ ҡалаһында, Мәләүез ҡалаһында әйткәндәй, һәм бик уңышлы гына эшләнек, без күп кенә егеттәрҙең яҙмышын ҡотҡарып алып ҡала алдык. Нисек кенә булмаһын, ул һуғыш синдромы ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөтөнләй реабилитацияға бирелә торған синдром түгел. Һәм был синдром менән эшләү өсөн иң тәү сират ул социализация үткәреү. Ни өсөн мин мәшғүллек дип әйтәм, ни өсөн йәлеп итергә кәрәк, улар үҙ-үҙҙәренә бикләнеп, 4 стенала ултырып ҡалмаһындар өсөн, ни өсөн кеше араһында йөрөтөргә кәрәк тием. Был инде ул тәүге этап. Кәрәклеген күрәтергә тырышу. Нескә күңел ул барыбер ҡайтҡас үҙенең ошо тормошта кәрәклеген һәм иң мөһиме психологик яҡтан тыныс булыуын тәьмин итергә тейеш. Быны инде әлбиттә беҙ тәү сиратта, ул бит дәүләткә ҡайтмай. Ул ҡайта тәү сиратта ғаиләләре менән башҡарырға тейешбеҙ. Ҡатынына, ата-әсәһенә һәм әлбиттә һау-сәләмәт тормош алып барырға тейеш. Бында инде әлбиттә беҙ тәү сиратта спортты йәлеп итәбеҙ, адаптив, кемдер инвалидлыҡ юллап ҡайтҡандар, адаптив спорт төрҙәренә йәлеп итеү, ниндәйҙер ижади сараларға йәлеп итеү, нисек кенә булмаһын, кеше бына ошо стресс синдромынан һуң эскелеккә йә психотроп матдәләр менән ҡулланмаһын өсөн, бында инде уны һау-сәләмәт тормош һәм әүҙем тормош алып барыуға йәлеп итеү. Егеттәр йәш, уларҙың киләсәге лә бар, һәм шуға күрә улар ғаиләләр ҡорорға тейеш, балалар тәрбиәләргә, һәм улар беҙҙең ватаныбыҙҙың геройҙары булараҡ, ҡаһармандар булараҡ, уларҙы йәштәргә күрһәтеп, улар өлгөһөндә беҙ йәш быуынды ла тәрбиәләүҙе онотмаҫҡа тейешбеҙ. Нисек кенә булмаһын, һәр заманда ла бына беҙ күрәбеҙ бит. Шул уҡ йәштәрҙең йәмәғәт ойошмаларын ваҡытында әйҙәп алып барҙыҡ, һәм йәштәр сәйәсәте дәүләт комитетында ла эшләгән өлкәлә лә төрлө саралар ойоштора торғайныҡ. Йәштәрҙе йәш ваҡытта бөгөп, уларҙы әүәләп, уларҙы сынап та рухлы, илһөйәр итеп тәрбиәләү өсөн шанслы юлдарға баҫтырыу, ул ана шул формалашҡан ваҡытында кәрәк. Һәм бына бөгөн дә беҙҙең заманына күрә яңы геройҙар, яңы ҡаһармандар, һәм уларҙың өлгөһөндә лә беҙ бына бөгөн генә егеттәрҙе йыйып, бер нисә ветеранды иртәгә балалар йорттарына оҙаттым. Сынап та уларға өлгө буларҙай, ҡыҙғанысҡа ҡаршы аталары булмау сәбәпле, бына ошо ҡаһармандар өлгөһөндә улар тәрбиәләнһендәр, уларға ҡараһындар, күрһендәр, һорауҙарын бирһендәр өсөн. Шулай сараларҙы төрлө патриотик ойошмалар менән үткәрергә тырышабыҙ. Ветерандар ойошмалары менән. Һәм бына әйткәндә, шул чечен кампанияларынан һуң, хәтереңдә булһа, беҙ бик әүҙем йәмәғәт ойошмалар төҙөй башланыҡ. Һәм боевое братство кеүек шул хәрбиҙәрҙең ныҡлы бөгөн дә аяҡта баҫып торған ойошмаларын төҙөп, улар да бөгөн республикабыҙҙың район һәм ҡалаларында әүҙем эшләп киләләр. Хәрби туғанлыҡ ул ысынлап та көслө туғанлык. Мына шул ялға ҡайтыусылар да ваҡытлыса, реабилитацияла ятыусы егеттәр ҙә мына ошо көндәрҙә әле фотоларҙан да күрҙек. 9 майға арналған төрлө хәтер сараларында ла беҙ уларҙы йәлеп итеп, ата-бабаларыбыҙҙың ҡаһарманлығын онотмаҫҡа, уларҙы мәңгеләштереү һәм уларҙы ла мына ошо эшкә йәлеп итеү маҡсатында башҡарҙыҡ. Был эш башҡарылған саҡта, ғөмүмән, мына әйтеп үттегеҙ бит инде, беренсе чечен компания, икенсе чечен компания үткән саҡта, беҙ беренселәрҙән булып шундай эште башлап киткән. Иң беренсе йырып барған саҡта. Әлбиттә, ҡыйынлыҡтар күберәк булғандар инде бит хәҙерге ваҡытҡа ҡарағанда. Сөнки хәҙерге ваҡытта мөмкинлектәр ҙә күберәктер инде бит. Эйе, мына техник сараларҙы алып ҡарағанда, шул уҡ протездарға килгәндә, бына бер нисә төр протезды юлларға мөмкин. Спорт менән шөғөлләнер өсөн, һыуҙа йөҙөр өсөн һәм ғөмүмән тормош алып барыу өсөн, көндәлек тормош алып барыу өсөн. Шул уҡ фатирҙарға килгәндә, үҙеңә ҡулайлы итеп фатирҙың бүлмәләрен эшләп алып, йәшәп китеү өсөн төрлө сараларҙы ла мөмкин йәлеп итергә. Мында ла беҙҙең дәүләт фонды тарафынан төрлө эштәр башҡарыла. Мына уҙған аҙнала беҙ Учалы районында булып ҡайтһаҡ, 2 егетебеҙгә шул фатирҙарын адаптация үткәреү, береһенә шулай бик һуңғы заман шарттарына килтереп эшләнгән электромобиль кеүегерәк үҙ йөрөшлө коляска бүләк иттек. Уның әйткәндәй, улар бик ҡиммәтле һәм бик һуңғы технологиялар буйынса эшләнгәс, ул ҡулайлаштырылған.
Был аднала шулай ук Өфө калаһындагы бер яугиребезгә шулай ук шундый техник саралары тапшырасакбыз. Һәм был аднала шулай ук Федоровка районына барып бер яугирдең фатирын адаптациялау буенча эшләр башкарасакбыз. Ул менә шулай этап буенча бара. Был бер юнәлеш. Икенче юнәлеш төрле медицина учреждениеларына алып, уларда реабилитация үткәрү, уларда һаулыктарын ныгыту. Был да бик кирәк. Күп кенә егетләре психологка барырга теләмәйләр. Нисендәй генә авыр булмаһын, улар психологка мөрәҗәгать итүдән тархыналар. Шуңа күрә без бу эшкә дин әһелләрен дә ялеп иттек. Имамдар, священниктар килеп безгә халыкты, граждандарды кабул иткәндә лә төрле сараларда ала ярдәм итәләр. Әйткәндәй, шул һаулык һаклау учреждениеларына, госпитальләргә, дәваханаларга барып, улар менән дә егетләребез менән усраштык, төрле һорауларын бирәләр. Улар тәҗрибәле кеше, тормыш фәлсәфәһен белгән кешеләр һәм уларның аңлатуыннан улар тормышты кабул итә алалар. Һәм бына без шәхси хәрби компанияларда катнашучы егетләр менән дә шулай ук эшләйбез. Уларга ла ветеранлык статустарын алырга ярдәм итәбез. Аларга ла шул ук протездар менән һәм әйткәндәй, уларның бит язмышы төрлесе. Улар алгыһыдыкка тиклем язмыш тарафынан башка төрле ситуация кисергәннәр. Унда ла шул ук стресс синдромы, унда ла шул ук тормыштың төрле һынауҙарын үткән кешеләр. Һәм был икеләтә алгыһыдыктан уларда был синдром әлбиттә ярылып ята. Һәм ул категорияны ла тормышта, тыныс тормышта адаптациялау өчен әлбиттә бик еңелдән түгел эшләү. Бында без төрле шул хукук һаклау органдарында, төрле надзор органдарында ла ялеп итеп эшләргә тырышабыз. Чөнки әлбиттә һәркем яңлыша ала тормышында. Дөрес, тура юлга басып китү бер касанда ла һуң түгел. Вакытында күрһәтә алмаган игътибарда ата-әсәһенә, гаиләһенә, якындарына карата ул бүгендән шуны башлай ала. Шул һау-сәламәт тормыш. Бүген генә мин бернисә Вагнер солдаттарына тапшырдым шул ук ветеранлык статусын. Алар килеп шул кабул итәләр. Ситтә калдырып, калдырмай бөтәһен дә без алырга тырышабыз. Тагыла эшләр буенча алып барылган сакта, бында әлбиттә һезнең команда эшләйтинегез бит инде. Һез башкарган эштә. Бында тагыла һезгә район хакимиятеннән ярдәм иткән кешеләр бармы, юкмы? Әйткәндәй, менә Фатих бит башлаган вакытта 40 социаль координатор менән эште башланып узган елда. Һәм ел адагына тиклем без үзебезнең Россия Федерация хакимиятендәге итәкчелеккә был социаль координаторларның санын арттыру буенча эштеп алып барга кирәк дигәнде дәлилләнек. Әйткәндәй, 89 төбәгендә Россиянең ошо ватанда һаклаучылар дәүләт фондының филиалдары эшләй. Һәм ел адагына тиклем безнең команда 100дән ашу кешегә тупланды. Һәм улар һәр береһе социаль координаторлар муниципалитеттарда эшләйләр. Мәсәлән, Баймакта, һинең туган районда 3 социаль координатор. Кайһылар бәләкәйрәк районда 1 социаль координатор, кайһылар калала 2 социаль координатор. Без уларның һәр береһен шулай итеп эш урындарын булдыру, укыту буенча, белемдәрен камиллаштыру буенча эшләр алып барып, был эшкә ялеп иттек һәм араһында әйткәндәй, уларның 25-е хәрби хәрәкәттәр ветерандары. Шул ук махсус хәрби операциянан кайткан ветерандар, егетләребез, каһармандар сәһәләк булучыларның әсәләре һәм тол калган катындары, һәм шул ук вакытта бүген хәрби хәрәкәтләрдә далгы һыдыкта турысы ватанда һаклаучыларның катындары. Категориялар үзләренең язмышлары аша үткәргән ошо контингент менән беренчедән эшләйләр. Икенчедән, әлбиттә, район хакимиятләренә без шул тиклем рәхмәтлебез. Чөнки уларга утырып эшләргә урындарды һәр райондың үзәгендә улар булдырдылар. Безнең социаль координаторда проактив режимда эшләйләр. Улар һәлак булучыларның гаиләләренә йөриләр, төрле сараларда менә шулай хуңгы юлга узатуда без аларны әүдем ялеп итәбез. Төрле документларны шулай ук yerine yetkirib, тиешле кимәлдә безгә ебәрһеннәр өчен. Һәм бында Өфөлә булган сараларда ла улар шулай ук менә 9 майга әйткәндәй геройдарыбызның әсәләре, катындарын узатып Өфөгә килделәр менә шул ук сараларга. Менә бу эшләр әлбиттә улар зур ярдәмче үзебезнең муниципалитетлардагы хакимияттәргә лә. Бердәм бергә эшләгәндә генә эш ырай.
Шуңа күрә без алар менән бергә эшләргә тырышабыз. Менә безнең шулай ук егетләребез, команда, ветерандар оешмалары җитәкчеләре, монда хәрби хәрәкәттәр ветерандары ла бар әйткәндәй. Бу 9 май фотолары. Тимәк, һеҙҙең фонд Өфөлә генә түгел, гомумән безнең бөтә Башҡортостан республика буйынса урынлаштырылған һәм әгәр дә шул ук яугырға ниндәй ҙә ярҙам кәрәк икән, ул инде шул урындағы булған координаторҙарға мөрәжәғәт итеп. Урында хакимияттәргә мөрәжәғәт итһәләр, безнең социаль координаторҙар менән элемтәгә керә алалар һәм гомумән безнең кызыл линия аша 268 0201 телефоны буенча шылтыратып, исем фамилияһын, кайда ултырганын, адресын белеп, телефонын белеп, уларга мөрәҗәгать итә ала. Әгәр дә инде кайһы бердә авыл халкы юк, Өфөгә барам, Өфөлә күргем килә, кемгәлер бит инде Колһарина үзе кирәк шайтып килергә теләһәләр. Менделеев урамында. Минһажев урамы 107-нче һанлы йортта урнашканбыз. Ватанды һаклаусылар фондының Башкортстан филиалы. Минһажев урамы 107-нче йорт. Күпселек ниндәй һорауҙар менән һеҙгә мөрәжәғәт итәләр? Әлбиттә, һеҙ әйтеп үттегеҙ бит инде, төрлө бит инде закон яғынан нисек дөрөҫ эшләргә документтарҙы. Бармы шундай кешеләр, мәҫәлән, шул мына психологтарға бара алмайҙар тигеҙ бит инде. Безнең ир-егеттәребеҙ. Сөнки ир-егет булғас бит инде ул, без өйрәнгәнбеҙ бит инде ир-егеттәр психологка гомумән бөтөнләй йөрөмәҫкә. Сөнки Егерәк тә ҡатын-ҡыҙ булһа, ҡатын-ҡыҙға уны һөйләп бармайһығыҙ, шулай бит. Шулай һуғыш хәрәкәттәрендә ҡатнашҡан хәрби психологта ҡайһы бер сынапта егеттәребеҙ һорайҙар. Бында без шуға күрә, бына был психолог, бына был медик, бына был врач-травматолог, был реабилитолог дигән билдәләр ҡуйманыҡ. Бөтөн ерҙә лә беҙҙең белгестәр. Һәм беҙҙең шулай ҡабул иткән зонала профессионал психолог үҙе тора, социаль координаторҙар һәм беҙҙең белгестәр менән. Ул тиҙ генә уның психологик торошон самалап ҡарай ҙа, һеҙ икенсе кабинет аша үтегеҙ дип әйтә. Икенсе кабинетҡа кереп һөйләшеп ниндәйҙер тыс үткән арала, уны тынысландырыу беренсенән, икенсенән диагностика ҡуйыуҙы үҙе лә һиҙмәй ҡала. Бынан һуң инде әгәр дә сынапта бик ныҡ көрсөккә кергән кеше икән, беҙ аны стационарға ла ебәрә алабыҙ. Стационар, ул әйткәндәй, һәйбәт республика үҙәге, унда әҙерәк кенә төрлө системалар ҡуйҙырып, төрлө дарыуҙар ярҙамында тынысландырып, кеше төндә йоҡлай алмай икән, төрлө төштәр менән һаташып уяна икән, тыныслана алмай икән. Әлбиттә, монда медицина ярҙамы кәрәк. Шуңа күрә беҙ инде ярҙам итергә тырышабыҙ. Һәм беҙҙең шулай уҡ медицина буйынса урын баҫар ҙа бар. Ул инде балалар республика дауаханаһынамы, әллә республика клиник дауаханаһынамы, шулай уҡ хәрби хәрәкәттәр ветерандары госпиталенамы. Ҡайҙа йүнәлтмә бирергә кәрәк, уйлап, ундағы етәкселек элемтәгә кереп, уларҙы ебәрә ала йүнәлтмә буйынса. Шуға күрә, бында инде әлбиттә табиптарға мөрәжәғәт итеүҙең ояты юҡ. Психологтар да, улар медицина психологтары. Шуға күрә ваҡытында сынапта беҙҙе диндә өйрәтә. Сабыр, түҙ, сабыр тип, был осраҡта түгел. Бында түҙергә кәрәкмәй, сөнки күпселек барыу ҡайтҡан яугирҙәребеҙҙең контузия. Контузия ул бөгөн күренмәһә лә, ул ваҡыт уҙыу менән организмға тәьҫире бик көслө һәм яман буласаҡ. Бында инде ваҡытында дауалап ҡалырға кәрәк. Шуға күрә бында тән йәрәхәтем юҡ, күңел түҙер ул, контузия булһа ла йәшәрмен тип уйларға кәрәкмәй. Мөрәжәғәт итергә кәрәк мотлаҡ. Һеҙгә, үҙегеҙгә шәхсән бәйләнеш тәсилтәренә, йәйһә телеграмғамы, ватсапҡамы яҙған егеттәр бармы, юҡмы? Әлбиттә бар, көнө-төнө яҙалар. Алғыһыҙлыҡтан яҙалар сынапта һәм бына беҙ уларҙы, был һорауҙар беҙгә ҡарамай, был һорауҙар башҡаныҡы тип бүлеп тормайбыҙ. Һәр бер һорауҙы алып контролгә алырға тырышабыҙ һәм улар менән элемтәгә керергә тырышабыҙ. Бына бөгөн генә алғыһыҙлыҡтан әле 2 аҙналы ҡыҫҡа ялға ҡайтыусы егеттәребеҙ килеп киттеләр. Төрлө һорауҙар бит. Кемдеңдер мында ғаиләһе ҡала, ғаиләһенә лә терәк булырға кәрәк. Бармы шундай егеттәр, Гөлнур Гөлнуровна, һеҙ менән һөйләшкә генә килә, берендәй ҙә ярҙам да кәрәкмәй тигән егеттәр бармы, юҡмы? Әлбиттә бар һәм Фәтих, мына мин категорияларҙа һынап үттем бит. Ҡайҙа психолог һәм дин әһелдәре
эште килтереп сыгыра алмай үҙемә сығырға тура килә улар менән һөйләшергә. Сөнки ҡайһы берәүҙәре сынапта минең менән генә һөйләшергә киләләр, кемдәрнелер сынапта аңлатырға кәрәк уларҙың кисерештән. Уларҙы нығыраҡ, әлбиттә, улар кеүек кисергән кеше генә аңлай ала. Шул уҡ чечен компанияларында беҙ ата-әсәләр комитеттары менән барыбер алғы ҡыҙыу нөктәләргә, һыҙыҡҡа барып, егеттәребеҙҙе табып, кемдәр хәбәрһеҙ юғалған, кемдәрҙе ҡыҙғанысҡа ҡаршы һәләк булған, уларҙың тәндәрен апҡайтыу менән дә шөғөлләндек бит. Һәм шуға күрә бында ни өсөн беҙ хәрби хәрәкәттәр ветерандарын йәлеп итәбеҙ, улар да шул юлды үткән. Йәш быуынға улар кәңәш бирә ала. Беҙ дә йәш быуынға кәңәш бирә алабыҙ, шуға күрә уларҙы ҡабул итәбеҙ. Һәм был эштә, әлбиттә, бына беҙ команда тип әйтәбеҙ, команда идек. Һәм ярым йәмәғәт башланғысында эшләргә теләүсе кеше ул һирәк беренсенән. Икенсенән, беҙҙең эштә ул күңелде биреп эшләргә кәрәк. Һәм шуға күрә битараф булмау иң мөһиме. Әгәр дә кеше, мына мин иртәнге 9-дан алып 6-ға тиклем генә эшләйем, миңә иң мөһиме эш хаҡы, эшкә бардым, ҡайттым ғына тип уйлай икән, ондай кеше беҙгә, әлбиттә, юлдаш түгел. Сөнки бында күңелеңде биреп һәм эмоциональное выгорание тип әйтәбеҙ, эмоциональ яҡтан, әлбиттә, был бик ҡыҙғанысҡа ҡаршы ауыр эш. Шул уҡ егеттәр йәрәхәтләнгән киләләр, шул уҡ яҙмыштар төрлө булып үҙгәреп китә. Уларҙың һәр береһен үҙеңдең күңелең аша үткәрергә, уларға ярҙам итеү өсөн, барып кәңәш биреү өсөн ниндәйҙер тәжрибәң дә һәм аҡылың да булырға тейеш бит. Бында, әлбиттә, дөрөҫ юл күрһәтергә, уларҙың яҙмышы өсөн дә һин яуаплылыҡ алаһың беренсенән. Шуға күрә был эш, әлбиттә, ябай эштән түгел. Шулай булыуына ҡарамаҫтан, былай егеттәр бирешмәйҙәр. Алғы һыҙыҡта булыусылар да, һәр ваҡыт менә кемдәр, әле беҙ эфир алдынан ғына һөйләшеп ултырған инек бит. Госпиталдәрҙә, хәрби госпиталдәрҙә кемдәр бөгөнгө көндә реабилитация үтәләр, дауаланыу үтәләр, ҡыҙыу нөктәләргә сиктәш булған госпиталдәрҙә ятыусыларҙың ата-әсәләре шылтыраталар. Беҙгә яҡыныраҡ күсергә кәрәк ине, Мәскәү, Питер яғына, мына ни өсөн Ырымбурға барып сыҡтым. Хәҙер Екатеринбургтағы госпиталға барып киләм, сөнки беҙҙең оборона министрлығына тарафынан ҡараған хәрби госпиталь юҡ. Беҙ мәжбүрбеҙ башҡа төбәктәргә ебәргә, һәм башҡа төбәктәрҙә беҙҙекеләргә кешесе мөнәсәбәт булһын. Сиратта таңғы өстән алып, бер-ике тәүлек әйләнәһенә тормаһын өсөн барып танышырға, уларҙың табиптары менән һөйләшергә, килешергә, шул уҡ беҙҙең ундағы ватандаштарыбыҙ менән дә осрашыуҙар үткәрәбеҙ. Мына Ырымбурҙа инде беҙ башҡорт милли мәҙәни үҙәктәре, ҡоролтайы, шулай уҡ унда Ҡарауан һарай кеүек ижтимағи йәмәғәт ойошмаһы менән осрашып, килештек, улар унда госпиталдә ятыусы беҙҙең Башҡортостан егеттәренә кереп хәлдәрен беләләр, кемгә нимә кәрәк, шуларҙы яҙып алалар. Шулай уҡ Башҡортостандан барып, унда ярҙам итергә теләүсе балаларына, теләүсе ғаиләләргә лә ярҙам итәләр. Улар ундағы йәшәп яталар. Шуға күрә улар ҡайҙа барып ҡунырға кәрәк, ҡайҙа барып шул уҡ сәй эсергәме, нимәлер алырға, нисегерәк ярҙам итергә кәрәк. Ҡайҙа нимә урынлашҡанын әйтәләр. Кәңәш бирә алалар. Шуға күрә бына был бик мөһим тип уйлайым. Һәм әлбиттә был эштә беҙ уйлап сығарҙыҡ, әйҙә шулай итеп эшләйек тип. Һәм ул йәмәғәтселәрҙе яңыраҡ Атайсал проекты сиктәрендә бындағы форумға ла саҡырҙыҡ, күрһәттек. Һәм беҙҙең Башҡортостандан сығыусы битараф булмаған ватандаштарыбыҙ, шулай уҡ Питерда ла, Мәскәүҙә лә беҙҙең егеттәребеҙгә ярҙам итәләр. Был кәрәк, әлбиттә. Бына һеҙ әйткәнегеҙ бит инде, оборона министрлығының госпитале юҡ тип беҙҙең Башҡортостанда. Беҙҙә шул уҡ Башҡортостанда булдырыу кәрәкме ул? Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Ул һәр төбәктә булдырыу кәрәк, беренсенән. Ул тотош бер реабилитациялау системаһы булырға тейеш. Онда бит шул уҡ инвалидлыҡ юллау буйынса хәрби комиссияларда госпиталдар эргәһендә эшләп киләләр. Сит төбәктәргә барып, унда нисәлер көн шул уҡ фатирҙы ҡуртымға алып, аҡса түгеп, көтөп ятҡансы, улар бында барыр үҙебеҙҙекеләр янында, туғандарың бар, ҡунып сығырға ла үтеүе еңелерәк булырны. Һәм һис шикһеҙ, әлбиттә, махсус хәрби операция беҙҙең еңеү менән тамамлансаҡ. Тамамланғандан һуң еңеү менән ҡайтыусы беҙҙең яугирҙәребеҙҙе ҡаршы алырға, уларға һәр береһенә йыл һайын реабилитация үткәреү. Шул психологик, медицина яғына, һаулыҡтарына
ныгыту өчен төрле процедуралар эшләү өчен дә комплекслы реабилитация үдәге кирәк. Шуңа күрә безнең Башкортстан башлыгы уны аңлап кабул итә һәм үзенең тәкъдимнәрендә лә һәр вакыт моны уны булдыру буенча эште башлаячакбыз дип вәгъдә итә. Мин уйлыйм, Ради Фаритович былай да әле 40 безнең махсус хәрби операцияларга катнашучы егетләребезгә һәм уларның гаиләләренә республикабыз тарафынан ярдәм булдырылган 40 төрі һәм шул 40 төр ул артып тора һәр вакыт. Башка төбәктәр менән без сагыштырып карайбыз. Уларда бына бездә булдырылган ярдәмнәрнең күбеһе юк. Һәм кайбер бер егетләр шулай ук һәлак булганда һәм Башкортстанда ерләнгәннәр. Үзләре төбәкләрдәге булһалар да. Уларга ла хәтта ярдәм каралган. Менә бүген генә без Удмуртия менән элемтәгә кирдек. Безнең егет һездә ерләнгән икән. Без хәзер социаль гарантиялар нисек алу турында һөйләшәбез, нисек мөмкин тигәс, без аларның атасы һәм элемтәгә кирдек. Һәм безнең кануният тарафынан, төбәк канунияте тарафынан улар ала, куллана ала. Шуңа күрә Мына ундай осрактар да бар. Безнекеләрнең кызганыска каршы башка төбәкләрдән китүче егетләребез дә юк түгел. Сибирдә шул ук вакыты буенча эшләүче егетләребез, Сибирдән контракт буенча киткәннәр, кемдер Мәскәү, Питердан киткән. Шуңа күрә монда әлбәттә эшләһе эш күп һәм улар барыбер үзләренең туган тамырларына кайтасак. Һәм бу вакытта ла ул бит моны еңү булды ла, бөтен эш тамамланды. Бөтен әле статус бирдек, ветерандар статусы, документтар алдылар да, эш бетте түгел. Бұл удайлы, дәвамлы эш. Шул ук протездар, уларды һәр вакыт яңыртып торырга кирәк буласак. Нинди генә югары технологиялар буенча эшләнмәһен, уларның барыбер һәр вакыт эшләү дәвре кимәле, сикле. Шуңа күрә буны әлбәттә һәр вакыт контрольдә тоту. Улар менән эште эшләү. Егетләр менән төрле эшләр, уларның бит шул ук аяктарында протез, кулларында протез булһалар да, улар эшкә яраклы, мәшгульлекләрен булдыру. Һәм мәшгульлекләрен эшкә урнаштырганда ла эш урынын адаптация үткәрү. Кемдәрдер басып эшләй торган эште эшләй алмаячак. Шуңа күрә уларга ултырып эшләй торган эшләрдә булдыру. Һәм монда ла предприятиелар менән, вакансиялар менән эшләү, ул да әлбәттә дургана бер даирә. Монда ла мәшгульлекләрен булдыру өчен төрле переквалификация үткәрү күп эшләр буласак. Мына ярдәм турында әйттегез бит инде. Шул ук гуманитар ярдәм буенча ла безнең Башкортстан республикасыннан киткән егетләр бөтә әйберләр менән тулыландырылган бит инде. Хәтта икенче регионнардан безгә дөресен әйткәндә кызыгып торып карайлар диләр. Чөнки безнең Көнләшеп хатта карайлар. Ләкин безнекеләр һәр вакыт уртаклашабыз диләр. Безнең снапта битараф булмаган республика халкы, район хакимиятләре башлыктары үзләре адреслы ярдәмды мобилизация менән, шулай ук үз ирке менән ватанды хаклау сафына басучыларга ярдәм итәләр. Бездә бу өлкәләрне эштәр алып барганны. Әлбәттә, бу безнең төп юнәлеш түгел. Безнең төп юнәлеш алгыһыдыктагы түгел, бында кайткандарды, улар менән шөгыльләнү һәм госпитальләрдән әлбәттә уларда реабилитация үткәреп, туган җирләренә алып кайту. Шуңа күрә бында инде һәлак булучыларның гаиләләре менән эшләү, гуманитар ярдәм буенча безнең республикала эш үдәкләштерелгән. Бында инде республика башлыгының хакимияте эргәһендәге контрольдә тора ул һәм үдәкләштерелеп, әлбәттә җибәрелә. Шул ук вакытта җәмәгать оешмалары, ветерандар оешмалары, төрле ирекмәндәр дә улар үзләренең ярдәмын алып барып биткерәләр, ләкин бу хәвефле. Һәм мин һәр вакыт әйтәм, эфир вакытында ла, әгәр дә республика башлыгы үдәкләштерелгән һәм шуннан җибәрәбез дип әйткән икән, шунда алып барып тапшырырга тырышырга кирәк. Район хакимиятләренә, я кала хакимиятләренә, иҗтимагый җәмәгать оешмаларының әүдемлеге әлбәттә яхшы, ләкин улар үз тормыштарын, үз язмыштарын хәвеф астына беренчедән куя, икенчедән уларның ирекмәндәрнең страховкалары юк. Шуңа күрә монда инде әлбәттә улар гаиләләре турында ла уйларга тиештәр. Кызганыска каршы һәлак булып куйһалар, ошо юлда гаиләләре караулыһыз, терәкһез утырып каласак, менә бында ла әлбәттә башка ягында уйларга кирәк. Әлбәттә битараф булмау ул яхшы, ләкин шул ук йыган ярдәмды үдәкләштереп узатырга ла мөмкин республика тарафынан оештырылган ярдәмгә кушып.
Şöyle дип, хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирдә эшләбез. 295-92-72, ФК Алһаның коды 347. WhatsApp андары 237-37-40-24-24. Без инде бәләкәй генә тәнәфескә тукталып алгандан соң кире әйләнеп кайтырбыз. Безнең каналда калыгыз. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде эфирыбызны дәвам итәбез. Һез безгә шылтыратып, барлык сорауларыгызны җиткерә аласыз. 295-98-72, ФК Алһаның коды 347. WhatsApp андары 237-37-40-24-24. Бүген бездә кунакта Гөлнур кызы Кулһарина. Без һезнең менән һөйләшкәнлек ватанды һаклаучылар фонды турында, ул нимә менән шөгыльләнә, нинди ярдәм күрһәтә безнең егетләребезгә. Унан тыш, һез күп эштәр алып бараһыгыз ир егетләргә генә карата түгел, ә менә хатын-кызларга ла. Төрле конкурслар үткәрәһегез һәм инде һез гомумән әйткәндә хатын-кыз зарды алып караганда хатын-кызларны гына, егетләрне генә карамай, хатын-кызларны ла карайбыз. Менә хатын-кыз милләт әсәһе республика конкурсы үтеп бара бит инде. Безнең нисә 8 ел буе был конкурс турында ла һөйләп үтәгез бик һәйбәт булыр иде. Аллаға шөкер, 8-нче тапкыр оештырдык бу ел. 3-нче ел инде бөтен Россия кимәлендә һәм бу елгы безнең ошо хатын-кыз милләт әсәһе проектына шулай ук дәүләт фондының, ватанды һаклаучылар дәүләт фондының төп итәкчесе Анна Евгеньевна Цивилева үзе килде һәм ошо каһармандар сәһәләк булучы егетләребезнең әсәләре, хатындары менә очрашты. Хәрбиләребезгә ветеранлык статусы буенча кенәгәләрен тапшырды һәм шул ук вакытта безнең менән социаль координаторлар менән очрашып төрле сараларда катнашты. Һәм әйткәндәй, менә ул хатын-кызларга килгәндә вакытында без ямагат башлангысында эшләп бирүче бигрәк тә улар авылларда күп старосталар булып, женсоветтар булып, халыкты әйдәп, уйыштырып бирүче мәдәни саралар исендә кайнаучы хатын-кызларыбызны халыкка таныту буенча башлап җибәргәнлек республика кимәлендә һәм без аны уйламаган идек, шулай бик озайлы һәм шундый югары кимәлгә күтәрелер дип. Бер генә тапкыр оештырыбыз да онытырбыз дип, ләкин бына халык бик яратып кабул итте. Бигрәк тә хатын-кызларыбыз, әүдем хатын-кызларыбыз һәм шуңа күрә без ел һайын оештырабыз. Һәм гранттар түгел, онда без сынапта ярдәмчылар, кемдер безгә ярдәм итәргә теләй, һәркем битараф булмаган, ир уламандардың ярдәмендә аткарып чыгабыз. Һәм бана 2нче ел инде Россия Халыклар Ассамблеяһының төп җитәкчеләре килеп катнашты тәбрикләүдә хатын-кызларыбызның һәм 2нче ел махсус хәрби операция шартларында үтү сәбәпле без ошо сарага күпселлек каһармандар сәһәләк булучы егетләребезнең әсәләрен һәм хатындарын җәлеп итәбез. Кемдер ямагат тормышында әүдем катнашалар, кемдер катнаша башлагандар. Безнең терәгебез һәлак булды, ватан өчен башын һалды дип кенә бикләнеп утырмайдар, шул ук гуманитар миссияга кушылгандар. Шул ук халык арасында төрле сараларда әүдем катнашалар, илһөярлек рухында яшь буынды тәрбияләү эшендә әүдем катнашалар. Шул хатындарды туплап, быел Башкортстан концерт залында 800-гә якын хатынды йыеп, улар арасында әлбиттә алгы һыдыктагы егетләребезгә әүдем ярдәм итүче бизнес-леди хатын-кызларыбыз да бар, шул ук ирекмән хатын-кызларыбыз да бар, гуманитар ярдәм йыючы хатын-кызларыбыз. Был тормышта, ябай тормышта ла, көнкүрештә һәлак булучыларның гаиләләренә терәк булучы хатын-кызларыбыз күп, медицина хезмәткәрләре күп булды алгы һыдыкта булучы. Шулай укытучылар, был батырларны укыткан, уларны сынап та илһөяр итеп тәрбияләгән укытучыларыбыз бик хисап. Галимдарыбыз, кемдер безнең телебезгә, мәдәниятебезгә кагылышлы зур хезмәттәр язган һәм ошо өлкәлә үзләренең гыйльми эшләрен алып барган, төрле гыйльми мәктәпләр булдырган, уларны ла ялеп иттек. Гомумән алганда шул 10 номинация буенча ялеп иттек һәм бына был сара снап та бик актуаль һәм популяр булып китте. Ул да җәмгыятьчелекте берләштерде. Һәм мин уйлыйм, аның киләсәге бар дип, бигрәк тә менә безнең Башкорт хатын-кызлары җәмгыяте, Россия Халыклар Ассамблеяһы тарафыннан да был бик күтәрелеп алгас, был эште без дәвам итәсәкбез.
Бuna әле реклама булды бит инде безнең заман геройдары дигән, безнең Замана геройдар рубрикасы. замана каһармандары рубрикаһы буенча әйткәндәй, безнең Россия Федерацияһы президенты тарафынан кадрдар проекты булдырылды. Каһармандар осыру дигән, время героев һәм безнең һәрбер сарабыз да шулай ук каһармандар осыры дигән лозунг астында узатылып бара. Бына буларны ла удаса катын-кызның бәхет биләмәһе сиктәрендә лә без шундый зур түңәрәк өстәл узгарасак, без моны 92 яшьлек, 89 яшьлек өлкән ил инәләре адна һайын 10-15 оек баш бәйләп, шул гуманитар ылау менән уларга хатта егетләребезгә хаттар язып тапшырган инәйләребез дә сыгыш ясак. Төрле ирекмәннәребезнең, ветерандардың оешмалары ла буласа, безнең социаль координаторлар, безнең Россия геройдарының әсәләре һәм катындары ла буласа. Гомумән, бына ошо бүгүнкү махсус хәрби операция шарттары безнең җәмгыятьчелекне берләштерде. Менә шул бердәмлегебезне күрһәтү, танытту һәм киләсәктә лә күбрәк эшләр эшләү өчен, бер-беребез белән тәҗрибә уртаклашу һәм бер-беребезгә терәк булу өчен әлбәттә бундай саралар бик мөһим. Һәм шул каһармандар осырына килгәндә, без һәр вакыт егетләребездә менә бу кадрдар проекты дип әйттем, ул идарасы кадрдарды тәрбияләү буенча проект, алгы хыдыктан кайткан ватанды хаклаусылар өчен булдырылган. Улар илебезгә тугрылыктарын, үзләренең гәндәрен аямай, илебезне хаклап дәлилләгәннәр икән, киләсәктә лә безнең илебез шулай ук төбәктәр, министрлыктар, ведомстволар менән идаралык иткән вакытта әлбәттә җитәкчеләр дә улар сафынан булырга тиеш дигән максат менән президент булдырды. Һәм без әле Башкортстан егетләренең ошо кемдәрнең югары белемдәре бар, кемдер алгыһыдыктан демобилизация менән кайткандар, кемдердер ярәхәтләнеп, кемдердең ветерандар статусы бар. Бүген 20-нән ашу егетебез бу проектка теркәлеп, укудар үтеп баралар. Һәм киләсәктә лә уларның ханын артыктыру максат. Чөнки уларны кеше күрергә, белергә тиеш. Һәм менә районнарга сыкканда да хәзер авыл хакимияттәре башлыктары ла, шул ук урындагы депутаттар да үз идара, бына бу ел хайлаудар буласак, үз идара депутаттарын хайлау буенча менә күпселек, әле праймеризга ла дәгъва итүче махсус хәрби операциянан кайтучы егетләребез бик хисап, улар арасында әйткәндә безнең социаль координаторларыбыз да бар. Менә алдан әйтеп үттегез бит инде, безнең һезгә оешмага мөрәҗәгать иткән кешеләр бармы, үзләренең идеялары? Әгәр дә без ошлай яхшырак булырны, бындай идеялар, шул ук идеялар менә катын-кыз милләт әсәһе дигән республика конкурсы үтеп бара бит инде. Безнең республика халкынан, халыктан килгән идеялар бармы? Әлбәттә бар. Һәм кемдер менә шул ук бизнес өлкәһендә эшләйләр, улар нинди ярдәм итә алабыз дип кирип үзләре һорагандары бар. Һәм безгә бит инде шул ук Эзләнеп йөрү кирәкме инде? алгы хыдыктан шылтыратучы егетләребез бар. Мәсәлән, шул ук минең балам Сирле, уга помпа алырга кирәк, уга менә шундый дарудар алырга кирәк, уга ниндейдер шулай ук техник реабилитация саралары кирәк. Ләкин ул саралар әлеге көндә алгы хыдыкта торучыларга без бирә алмайбыз. Без ветерандарга гына бирә алабыз. Шунлыктан буларның да ошо ихтияжын хәл итү өчен, канәгатьләндерү өчен без әлбәттә уларны тура бәйләнешкә кертәбез. Мәсәлән, бүген килгән икән ниндейдер шул ук ирекмәндәр, ветерандар оешмалары, эшкуарлар, уларны без тоташтырабыз. Улар менән үзләре телефон аша һөйләшеп, уларга ниндейрәк ярдәм кирәк, шуны белешеп, улар инде үз аллы бәйләнеште дәвам итәләр. Без үзебез бернинди дә гуманитар ярдәм йыймайбыз. Ләкин шулай ук безгә килеп мөрәҗәгать итүчеләрне без тоташтыра алабыз беренчедән, икенчедән каһармандар һәлак булучыларга, гаиләләренә шулай ук ниндейдер ихтияҗлары бар икән, һораулары бар икән, егетләребезгә шул ук инвалидлык юллаган, шул ук госпитальгә, хәрби госпитальгә барып, хәрби комиссияны үтү өчен дә акча кирәк беренчедән. Анда яшәргә өчен фатирды куртымга алырга кирәк. Менә бу яһәттән ярдәм итәргә теләүчеләр дә әлбәттә без ялеп итәбез һәм уларны әлбәттә тоташтыра. Билет алып кемдер ебәрә,
кемдер тегендә кеҫәлек шулай ук аҡса ла бирә. Ҡайһы берҙә шундай хатта тормош булғас ҡыҙыҡ ситуациялар да барлыҡҡа килә. Күрше өлкәнең, күрше республиканың яугирҙәре бында киләләр дә дуҫтарына, ҡайтырға аҡсалары булмай сыға. Уларға ла мына шул аҡса туплап, билеттар алыу, ҡайһы берҙәренә хатта кейем менән дә ярҙам итергә тура килә. Был беҙ бер ваҡытта ла юҡ тимәйбеҙ, егеттәр менән тоташтырып, уларға бәйләнешкә булдырға ярҙам итәбеҙ. Беҙҙең республика халҡы шундай бит инде, әүҙем тип әйтәм, хата булмаҫ. Унан тышта булдымы шундай кешеләр һеҙгә шылтыратып, ҡыҙғанысҡа ҡаршы финанс яҡтан ярҙам итә алмайым, әммә ләкин ярҙам итергә теләйенем ҡул менән тип. Эйе, ундайҙарҙы ла беҙ йәлеп итәбеҙ, сөнки ветерандар ойошмалары, ҡатын-ҡыҙҙар ойошмалары тип юҡҡа ғына әйтмәйбеҙ бит. Улар киләләр, төрлө сараларҙы ойошторғанда улар булышлыҡ итә. Шул уҡ ирекмәндәр булараҡ, мына 9 май сараларында ла оҙатып бирергә, кемдәр йәрәхәтләнеп ҡайтҡан, уларҙы бары оҙатып биреүсе кешеләр кәрәк. Саралар ойошторғанда, мына 17 көндө буласаҡ беҙҙең сараларҙа ла ирекмәндәр кәрәк. Башҡа эштәрҙе башҡарған ваҡытта ла, мына райондарға сыҡҡанда әлбиттә кәрәк, ул бер ваҡытта ла беҙ юҡ тимәйбеҙ. Ғөмүмән, улар беренсенән был эшкә йәлеп ителеп, үҙҙәренә күңел тыныслығы йыуанысы алһалар, икенсенән беҙҙең нисек кенә мына социаль координаторҙарыбыҙ бар тип әйтәбеҙ, мына улар торалар, төрлө спорт саралары ойошторалар, йәштәрҙе тәрбиәләү эштәрендә лә ҡатнашалар. Мына был Дәүләкән ҡыҙҙары тора, Дәүләкән районында. Улар әҙ. Беҙгә шуға күрә ярҙамсылар һәр ваҡыт кәрәк. Мында һорау килеп еткән. Я так понимаю, что ваш фонд связующее звено между ветеранами и органами власти и медучреждениями тип һорағандар. Русай биргән башҡортсамы? Беҙҙе башҡортса аңлайҙарҙыр. Аңлайҙармы? Мына сынапта фондтың уның төп бурысы, ул мына бер урында төрлө юҫыҡтағы ярҙамды алыу, шул уҡ министрлыҡтар, ведомстволар менән, как единое окно тип русса әйткәндә әйтәбеҙ бит. Ул сынапта төрлө һорауҙарға яуап табыу урыны. Һәм әлбиттә юлланмалар алыуҙа ла башҡа нимә. Ул шул уҡ медицина учреждениеһына барғанда, бына беҙ хәҙер диспансеризация ойоштороу буйынса махсус хәрби операциянан ҡайтыусы уларҙың ғаилә ағзаларына үҙәкләштерә башланыҡ. Һаулыҡ һаҡлау министрлығы менән. Был эштә лә әлбиттә бит исемлектәр кемдә? Шул уҡ шәхси хәрби компанияларҙың да кемдәр беҙгә килгән, мөрәжәғәт иткән. Беҙҙә яугирҙәр. Һәм уларға ярҙам итеү буйынса әлбиттә беҙ һәр береһен тоташтырырға, уларға ярҙам итергә, булышлыҡ итергә тейешбеҙ. Мына был фонд буйынса беренсе тапҡыр ишетәм, социаль селтәрҙәрҙә һеҙ бармы тип һорағандар? Ҡайһы яҡтан һорау? Ҡайһы яҡтан икән яҙмағандар, зинһар, әгәр дә... Социаль селтәрҙәрҙә беҙ бар. Филиал Государственного фонда защитники Отечества Республики Башкортостан или Гульнур Кульсарина. Гөлнур Ҡолһарина тип яҙһағыҙ, һеҙ... Улар русса эҙләйҙер ул. Тип уйлайым мин ни өсөн, сөнки социаль селтәрҙәрҙә бына беҙ башҡортса һөйләйбеҙ. Алар бөгөн генә тәүге тапҡыр ишетәбеҙ тип ни өсөн әйтәләр. Сөнки ватанды һаҡлаусылар тип әйтәбеҙ. Защитники Отечества тип йыйһалар, әлбиттә табырға мөмкин. Бөтәһенә лә аңлайышлы булһын өсөн. Һеҙҙе күпселек ваҡытта бер-береһенә тәҡдим итеп табалармы, әллә шул интернет селтәренән табалармы? Ғөмүмән алғанда, шул социаль координаторҙарҙа үҙебеҙҙең әүҙемлек, бына күп кенә һөйләгән эштәр, улар ниндәйҙер техник өҫтән төшөрөлгән беҙгә ҡуйылған маҡсат түгел. Беҙ аны үҙебеҙ уйлап сығарҙык, ошоно маҡсат итеп ҡуйҙык һәм үҙебеҙ хәл итәбеҙ. Әйткәндә, мына шул күрше төбәктәргә барғанда, Ырымбурҙа булдым тип. Ярты көн ултырҙык, шундағы беҙҙең башҡорт ижтимағи йәмәғәт ойошмаларына. Бер генә алғаһыҙлыҡтан ҡайтҡан егетте күрмәнек. Беҙҙә ул иртүк килеп баҫа сират, көнө буйына мына улар менән эш. Уларҙың төрлө һорауҙары, ул хәл итеү буйынса эш. Шуға күрә мин әйтә алам инде, был әлбиттә беҙ үҙебеҙҙә тынғыһыҙбыҙ, беҙҙең социаль координаторҙар да тынғыһыҙ, һәм беҙ башҡаларға ла тынғы бирмәйбеҙ. Ошо махсус хәрби операцияла ҡатнашып ҡайтыусы егеттәребеҙгә төрлө яҡлап дәүләт ярҙамы, хоҡуҡи ярҙам булдырылһын өсөн беҙ һәр бер ведомство менән
шәхсән эшләргә һәм улардан булдырылган менә ошо төрле юсыктагы ярдәмде алырга ярдәм итәргә үзебез тырышабыз. Һез бит тагы ла депутат буларак ябай халыкты ла бөтә булган хәлдәрен белеп, ниндәй проблемалар булганын да асыклап yerine işin yetkirip koyağız. Bu iş hamanda devam ite. İşitip durabız, bilip durabız. Күп müracaat ettilermi? Сынапта мөрәҗәгатьләр күп. Әгәр дә минең теге беренче сазыв вакытында мин бер үдем инем. Ул Хайлау округында хәзер Аллага шөкер минең ярдәмгә тагын бер депутат хайланды. Һәм шуга күрә без икәүбез. Ул округта яшәй. Шуга күрә менә күпселек сараларга әгәр дә беренчедән Урал аръягы бит инде. Алыс синең туган яктар. Фәтих, әгәр дә вакыт итенкерәмәһә 5 сәгать ул бер якка гына, 5 сәгать ул икенче якка. Бында инде мин уны ялып итәм коллегамды. Икенче яктан караганда хәзер бит техника заманы. Шуга күрә улар тыгыз бәйләнештә, һәр вакыт элемтәгә керәләр һәм үзләре хәтта килеп итәләр. Менә иң кызыгы шул. Миңа Күлсаринага тапкыр килергә, һөйләшергә кирәк дигән тема менән килһәләр инде әлбәттә уларны кабул итәргә вакыт табам. Нинди генә сират булмаһын, чөнки әгәр дә егетләребез вакытлы саялга кайткандар икән, уларның проблемаларын хәл итәргә тәүлә тырышам. Калгандарын әлбәттә менә шул көндә улар районнардан килгәннәр икән, ниндидер явап менән кайтып китәргә тиештер. Һезгә зур рәхмәт. Вакыт табып килгәнегез өчен һәм бөтә булган эшләрегезгә уңышлар теләйм. Һезгә көч теләйм, дарман теләйм. Вакыт табып килгән өчен һезгә тагы бердә зур рәхмәт. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде кызганса каршы эфирыбызны тәмамлайбыз. Вакыт бетте куйды. Һезне икенче дүшәмбе 19 сәгатьтә көтеп калабыз.